Muab tas xwb. Tab tom tshuab. Tooj, nqa rab ntawm koj los npaj thiab, koj nqa rab xub tuaj. Thauj los, tej tas koj na. Tsis kub yog. Tooj, koj khiav pem nqa peb lub ncaig tuaj. Thov ib co ncaig. Rov qab pem nqa, rov qab pem nqa tso. Nqa kiag tus taws tuaj yuav cov ncaig. Muab tus pob pob lwb koj los ntag. Pob pob hauv ntag. Paj taws ncho ntawm no tau ntag. Koj ho tuav kuv ho txhoov koj ib pliag. Muab ib lub ncaig tiag. Tus muab kub kuv tes. Ib lub ncaig ntxiv. Koob kom tag. Thaij nws tes, thaij. Ua yav loj kawg ntawd. Lub me xwb, laij, tshuab ntxiv tuag. Muab tom nej ua. Muab tshiab los neb ntim ntau zog los. Neb ntim puv dhau. Txhob ntim puv. No twb kub tsis ti, neb tso ntau zog. Ib los yog ua no yooj yim dua hnub wb tuaj thiab yom. Khaws na. Ib los tus tsau no koj taws, koj pav tsis ruaj kub tas yog. Tsis pom li. Pav tsis ruaj ces kub tas li no tiag. Ua ya ya, ya ya, yog zoo ya los ntawm kuv ntag, zoo tseem nkaus kuv lawm nkawd. Tsis yog cov los. Txog kiag lub taub, thiaj tsam lub nws ua lub taub loj na. Taub ntawd. Xev os. Los tshaj ncauj kawm. Tseem muaj tus tuag hauv qab os. Sab pem, pem qhov tas koj xub txog. Kuj tsis tau loj heev thiab yom. Muab nqa kiag seb puas muaj peb daig. Nqa kiag seb puas muaj cov hauv qab. Muab tsa sab hauv qab. Khawb kom tob li. Khawb kom tob rau hauv ces mam tsa xwb li. Koj nqa siab kuv ua puas tsa laiv. Nyob hauv qab na. Tsis yog nyob hauv qab ne na. Tseem yog tus dub no na yom. Nyob siab saud. Khawb kom tob. Nyuam poob lug. Nyuam poob lug. Sab pem na, pem qhov sab pem na. Ces riam mus hlais. Ces neb cov riam mus suav. Ib los txog qhov pem koj kom dav zog. Koj cev tes mus txua cas. Muab koj rab riam ib los cev mus kiag. Txoj cag loj tsawg ntag. Hnyav yom, hnyav os. Txoj cag ntawd. Lub raj txiv tuam nrhiav pom ib lub, pom ib lub xwb lauj. Ub, tsis tshuav. Tus twg no? Nti nti hauv no thiab ho. Tus no tes taw ci cas tus. Tus hauv no twb. Tua tus no. Peb muab tau kiag. Niam dawb paug. Es mus no thiaj tsis puas. Nqa tshab tso yog. Vam daim no, daim no. Zoo nkauj kawg, qhov no tais koob tshum tais. Tais koob tshum tais xwb ntag, zoo nkauj heev. Tsis yog toj hmab yog. Kuv nkaus toj hmab, toj hmab muab dua. Tsib lus os. Muab tau kiag lawm. Vam tiag tiag, sab no tod dawb paug no hauv xwb. Foob ncauj tag nrho ntawd cov no. Txhob muab tsoo hnyav tsam es yus ev ces tawg tag ne. Ces nws loj loj nws es mam tag nram zoo mas ib ua rau pob tawb. Cov maum no tsis ciaj tau na. Cov maum no tsis sawv ho. Cov daim no, xub daim no tsis coob yom. Tsis coob kiag xub no. Los tag tag. Tus no thiab tus no no yog ob tug muab tsis mus. Ob tug tuaj pom ntej. Ob tug no ob tug pom thiaj muab tsis mus ho. Tus no thiab tus hais lus no yog ob tug huam nab. Tau noj dua ntais ob tug no lub tswv yim na. Ho ob tug no ces pais tag tsev ces muab mam ob rau thiab na. Mam ob los yeej yuav qhais dua tsis laib. Thooj saum no tsis muab dawj kiag los? Txhob dawj lub sab hauv, lub sab hauv, lub koj mas nws cia nyob kas lub no yog ev os. Hais lub no. Tus no tus koj ntag. Ces huam nab tsis tuag. Cov huam nab ntag me no ntag. Yog tej tias kom ntes cov huam nab ces ntes cov no, huam nab thev tiag, ntes tau huam nab ces muaj. Huam nab tus me no na. Huam nab cov no na. Huab tais noj tes dawb tes npleg no ntag yog. Huam nab tsis tuag thiab yog. Huab tais ces noj tes dawb, huab tais ces noj luj xis cov tes ces no tiag na. Huab tais no rog pw ntog ya tsis taus txog thiab tab mas thev heev. Tos tau huab tais. Vam tiag. Tshooj ib pem no tsis npaum cas, tshooj thib ob tshooj thib peb ces dawb paug li qhov nej pom no hauv lawm. Twb tso tas ntag yom. Ub, tsis tau huam nab no ntag. Tab tom dhau qhov no ces cov hauv loj tuaj cov no rov qab tso ces. Tus no yog tus uas ntaj xim kab xais lub ploog. Tab tom txog caij zoo muab mas yom. Lub hli no thiaj vam. Puas muaj no yog tsis muaj ces kav liam mas txhob ntais mas. Tus koj tus me nyuam poob los. Tus no nkag twg tog no thiab na. Tus no pob taub no. Tus huam nab. Huab tais nqa ntaj. Huab tais noj rog pw ntog ces no huab tais noj rog pw ntog. Nws tsis loj ha yog. Yog nws loj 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 cuag vab loog ces loj lub vab ces ntau thiab mas tab nws tsis loj ne. Me aiv ne. Loj ncauj kawm thiab na, xub peb muab no tsis loj npaum cas. Huab tais me tiag tiag yom. Ua cas cov huab tais no me loj ne. Hmo ib neb muab mas neb ab tsib yom. Pom neb ua li ua ntawd neb tsis mag yawg. Los poog rau nplaum nkaus. Qhov wb tsis ua neb hais no mas wb nrhiav tsis laib, tuaj lig ces tam no wb tseem qab xeem mus nrhiav lub qhov. Ces wb tib laim teeb, wb thiaj li tsis tag. Mas mam saib hauv tshuav tsawg tus mas mam muab dig mas muab dig. Tooj tus kuv nqa sab pes nyab. Kuv nqa saib puas muaj li tsib lus. Txiv tuam nqa si. Kuv nqa puas muaj tsib lus. Puas muaj? Peb lus. Thaj tsam peb lus no, peb lus no plaub lus tsis tshua loj, loj ncauj kawm xwb. Lub taub mas yuav loj zog, lub saum no ces yuav pib ua tsheb no mas los. Ua txha koj seb qe ne. Hais nws rov qab pib xab los no ntxiv no. Cov qe ntau luaj yog. Neb tos cov qe loj ces cov dawb no tso tas lawm. Daiv mas koj tos tsis tau cov hauv loj yog. Cov no nws xov nws ncauj ntag lauj yom. Cov no zoo yuav ces cov saum no twb tso tas. Cov hauv mas tej lwm lub hlis ntag yom. Daiv no nws tsis ua me nyuam li muv thiab ntab na yom. Ib los txhob siv tus koj, siv tus nkhaus no koj nqe los. Ntab mas yog phaum twg ces phaum ntawd xwb, tsis muaj ces tsis muaj qe li. Tus kuv dig lawm. Xav tuaj na, mus tua teeb, dig mus laus na. Nrhiav lub hnab kom zoo los ev na, tus ev lub hnab no mas txhob ntog li na. Txhob ntog, ntog ces nyuaj. Cov me aiv no twb tas na. Cov Toob tas koj nrhiav lub dab tsi ntim, nrhiav hnab ntim. Es no mus Nplog mas muab ntais mam muag yom. Nplog mus ces cov no ces Nplog kem luag na. Kem kiag no yuav qhov dawb no. Nplog hlais tau ntau ces tsawg tus poob yus yuav tsawg tus ha. Cov me me no ces tsis xiam tas xwb.